Phaisalo Baba Goria Mission and Hepatitis Foundation of Tripura ni saktharmung bai Udaipur Kila Muitwlwng High School o khlaijakha Mega Health Camp. A salni pandao manjakha Hepatitis Foundation of Tripura ni achukphang Partho Pratim Saha Jamatia, Hoda Auditor Padma Sadhan Jamatia, Hoda Okra Bipra Kumar Jamatia tei Monindra Mohan Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. A salo free camp khlaijakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Chengmani o jaga phai sokphaijak man gwnang chini Hoda Okra takhuknwi tei o kwthar pitrani moyal, o moyalni man gwnang panchai takhuknwi tei chini bisingo phai sokphaijak sara rajyoni Hepatitis Foundation ni man gwnang Secretary Pattoda tei oroni Health Department ni kormokorta phai sokphaijak jotto officer brindo tei chini o amchaini man gwnang lukuni Chaudhary phai sokphaijak tongnairok tei Baba Goria Mission tei Jamatia Hodani jara tangphang tongnai, tini oroni o chini bisingo uposthit tongnai, tei tini o mega sastho sibiro sak naijaknani phainai je patient ba rugi tongnairok, tei o school ni man gwnang teacher staff tongnairok, tei oroni o hall bisingo je tongnai jotto takhuk bukhuk, puila o ang ani byaktigoto torof theke tei Baba Goria Mission Rajya Committee ni pokho theke jottono khani hajakmung tei khunumung yaphawi, koyekta kok sawi sobano chengsarwi rwdi hwnjakma ba ang kisa kok sawi chengsarwi rwano. Kok khe tini 25 tarik June, chwng Baba Goria Mission 2001 o achaimani, ta 2001 ni June mase 30 tarik o achaimani, tabok 2026 ni 30 tarik June o hwnkhe boni omor, boni boyos 25 bosor purno wngnai. O bono palaiyani bagwi Baba Goria Mission tei Jamatia Hoda salaimani bisingtwi hohom dodom khe naithothok khe bono palailaiyani bagwi chwng June masini puila digi kaisa prostuti committee khalangha. Prostuti committee khamani bisingtwi bibinno dhoroner program, tama tama program chwng khlainai, bono bwskango narwgwi salaimani bisingo chwng moyal level o bibinno moyal tongo. Moyal level o kheno June mase 20 tarik bisingo no bibinno program, jemon rokni blood donation camp theke suru khlaiwi omo hai, omo health camp tei khela dula teibo kwrwi rokni bisingo, chini bisingo ri chumung baglaiyani podre por student rokno twi awareness khlaiyani, nesa birodhi, bo nesa bondo khlaiyani bagwi awareness khlaiyani, omo twi hai kwbangma program najak. 20 tarik ni bisingo thung moyal, 20 ta moyal tongo chini Jamatia Hodani. Oro o 20 tarik bising ma painai hwnmani jaga jaga o omo program palaiwi tabuk paimani rigi phaiwi jaga chwng jotono thanglaibainai. Boni pore hwnkhe no, 27, 28, 29, 30 tarik o hwnkhe no birat khe chwng chini Baba Goria achaimani sal, Silver Jubilee, rukphaini sal chwng palaiyani thang tongo. O jaga o to jotono no ang Baba Goria Mission Central Committee ni pokho theke nirok borokno nimontron khlaio, phaibaijadi, jotono chwng o dino hohom dodom ni bisingtwi palainai. Hwnkhe kok hwnkhe no, tamani bagwi aswk chwng o kokno jottoni thani pirkhobani thang tong. Hwnmale chini Baba Goria Mission Jamatia Hoda bai songsai rwjakmani. Boni 17ta aim and object tongo. Chini slogan tongma tongmani. Baba Garia Mission jokhon achaio, chini slogan tongmani, bwsai sijakuk ebong bwsai rwngjakuk ma wngnai hodani bwsarok. Protekta doptor, sorkarni thung doptoro chabini nokphang mangnai, mane SDM office o hwnkhe DM, SDM office o hwnkhe SDM mangnai, DM office o hwnkhe DM mangnai, tei onyaino allied department je tongmani jaga o hwnkhe no bo mamla kuchukni jaga o achukani nangnai mangnai, omo tei khe chini slogan tongo. O bisingo 17ta bisingo health, sasthoni somporke bo sajak tongo. Haini bagwi tini chwng o 30 tarik rukphaini salno lajakmani bisingtwi oroni chwng mega sastho sibir khlaiyani thangwi tongo. Duita mega sastho sibir wngnai omo siddhanto, kaisa Udaipur tei kaisa Omorpur. Tini Udaipur Moitholong school o tabuk wngnani thang tongo. Omorpur o bo Kasko bazar o sastho sibir wngnani thang tongo, wng tongo. Omo twi hai khe tini omo paimani yagulo 30 tarikh o chwng blood donation camp ni kaisa program narwkjak tongo. Abo tabuk tei kaisa program, sorkari program tongmani bagwi bono 30 tarikh o tabuk chwng chesta khlai tongo, khlaiyani bagwi, kintu tini jora chwng final khlaiyani bagwi somoi rwjak. Hwnkhe tabuk teibo chini program, jemon 23 tarik chini, chini tournament suru wngna. Bono chwng charta zone khlaikha, kaisa zone hwnkhe Udaipur, tei kaisa zone hwnkhe Jampuijala, tei kaisa zone hwnkhe Teliamura, tei kaisa zone hwnkhe Omorpur. Hwnkhe puila 23 tarik o 18 lam chini khelar mat tongo, aro jagao 23 tarik o Udaipur zone bai Teliamura zone khela wngkha. Miya phuru hwnkhe no Omorpur, Jampuijala semi final. Hwnkhe tamo final o hwnkhe no khwna final wngnai. Khwna 26 tarik 18 bela chini playground or jagao khwna final football khela wngnai. Seba bai seba thwngnai, omale Udaipur bai Omorpur, pur bai pur. Udaipur zone bai Omorpur zone. Je kunu samung tang wngthung, boni puila o nangramani hwnkhe boni sastho thik ma tongranai. Hwnkhe belai nangmani, kintu chwng onek somoyo careless wngbaio, chini sasthono chwng cherya, kisa masa kwsa chala hwnkhe bono thik mote jotno khlai, treatment khlaijakya, bwsago jokhon bemar wngnai, amo chwng timely chwng check up khlaijakya ebong bono chikitsa khlaijakani sak thariya. Hwnkhe twma wngmale thangte, thangte, thangte emon bhabe thangnai, ulo khe recovery khlaiyani bagwi belai somoi nangnai ebong belai khoros bo nangsinai, somoi bo nangsinai, haiya khe accidentally derawi thangsinai. Omoni bagwi chwng health department theke sob somoi no sohojogita mai tongo, borok chwngno sai tongo, bibinno jagao omo tei seminar khlaiwi, sasthoni seminar khlaiwi borok sai tongo. Chini sasthono jotno nadi, sothik somoyo sothik podokhep nawi chikitsa khlaijakani nangnai. O bisoyrokno chwng sastho doptorni theke onek somoino chwng chini bisingo omo sakhlaijago. Kintu chwng onek somoi careless wngwi bono omo socheton ya ta chwng. Hwnkhe botorokno chwng ma uansuknai. Haini bagwi ang tei kok kwbang saya, ani ulo chini sroddheyo okra takhukni tongo, boroni khuktwi bo chwng kisa khnanai. Haini bagwi jottono jara tini oro jagao sak naijaknani phainai, jara patient tongnairokno ang koiwi sringkholani bisingtwi twlwk twlwk khe jottono wait khlaiwi naisingwi o doctor rok twma chwngno poramorso rw, chwng je chini nangmani doctor o thangwi chwng department tongo, oro atta department tongwi sajago, oro jani jaja, jemon mokol, keu skin, omo tei jara jara naijaknani phainai opekha khlaiwi chwng naijak lainai, twlwk twlwk khe chwng naijak lainai. Oro jagao chwng asa khlaio, chini target 1000 patient phaiyani phainai, omo chini biswas. Kintu bwswk jora phainai, bo to tak chwng silainai. Haini bagwi ang tei bisi kok kwbang saya, jottono hai ani kok paiyani swkang tei waisa ani khani hajakmung tei khunumung rwui tini ni ani kok samano oro pairwkha, soba bo oro chengsa rwjakha. Joi Baba Goria. Tini sabhapati onumoti rwmani bagwi.